Mas pèna kèna bâ' ustad, yâ. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ustad. Waalaikumsalam. Kakè, Bis. Maso' ghâllu, pas toju', ko' ghi' ngala' songko, yâ. Èngghi, Tad. Apa, Bis? Kakè ma' entar dâ' enna'? Kèna pètra, ayo. Enten, Tad. Ghulâ marè apètra ka Tadus. Terros apa kakè sè dâ' enna', Bis? Ghulâ kèng terro nya-tanya'a, Tad. Atanya apa, Bis? Kadhi napa hokomma rèng asadhâka èbhuto èvideo, pas èsabâ' ka media sosial, Tad? Buh, ma' dâlem partanya'anna kakè, Bis. Yâ, engko' ta' bisa nyala'aghi orèng sè aghâ' jârèya, Bis. Polana arapa? Orèng asadhâka rèya bâdâ tello' macem. Sè partama, memang betul-betul asadhâka karna Allah, ta' terro èkatèla'a bi' manossa. Contona kadhi napa, Tad? Arowa, Bis, contona, Bis. Ma' petteng, Tad. Yâ, nyamana terro ta' èkatèla'a manossa. Yâ, ghâ' jârowa ta' èkatèla'a ongghu, petteng. Sè nomer duwâ', Bis, bâdâ orèng asadhâka karna tahaddus bin ni'mah, menyukuri terhadap nikmat yang telah Allah berikan kepada orang tersebut. Atau kèng karna terro ngajhâghâ orèng sè ta' toman asadhâka rowa. Sapa tao mon ngatèla' postinganna kakè media sosial parappa'na asadhâka, pas orèng jârèya terro asadhâka'a kèya. Contona, Tad. Aghâ' rowa, Bis. Yâ, Bul. Dus, bhutoaghi polana èsabâ'â ka media sosial bi' ko', malè orèng sè ta' toman asadhâka rowa noro'aghi sadhâka kèya. Marè, Dus. Pas sè nomer tello', Bis, bâdâ orèng asadhâka rèya kèng karna riya'. Napa riya' nèka, Tad? Riya' nèka terro kaalem alias terro èalemma bi' orèng. Contona, Tad, mon riya' nèka kadhi napa? Ghâ' rowa, Bis. Apaan, parwaghi andi' apaan? Ki, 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 foto pas video, yâ. Yâ. Sènga', ki. Pacekka', ki. Mayu temmo jângko, sabri, yâ. Oh, iyâ, iyâ. Sènga' temmo. Pasèpa, Bos? Anu, korang kertas, arè. Pakertasan. Kertasan, Pan. Patao tamu, ki. Oke. Kakè la marè, Pan. Kassa. Pèssèna Karama. Rèma pèssèna, Ma, bâdâ 500, Ma. Kambu liyâ bâ'na kan, yâ? Foto polè, ghi, ma' ètemmo ko' jâ' bâri' pèssè, ghi. Oh, iyâ. Pèssèna èparajâ, yâ, Bos? Abâ iyâ, ghi. Oh, iyâ, siap. Abâ pateppa', ghi. Polana rè bi' ko' èsabâ' ka media sosial. Malè ètemmo jâ' engko' asadhâka, yâ.